Zinatendera mwana ndiranzimulira ame ndakulandirani pa programu inanso panotera nkhulena mbuye pairupitiriza zochitika za nyengo ya lenti ndipo mu programu yapita timakambirana za njira ya mtanda kuti kodi njira ya mtanda kwenikweni ngati chochitika cha nyengo ya lenti kwenikweni timayipangiranji ndipo tinafotokozerana pang'ono za mbiri yake ya njira ya mtanda inabwera bwanji ndipo kuti tikamachita njira ya mtanda kwenikweni timafuna kuti tichite chani. So lero ndimafuna ndipitirize pang'ono pa nkhani yomwe ya njira ya mtanda kuti tithandizane kumvetsa komanso kudziwa kuti zochitika zimenezi ndi zofunika bwanji kwa ife ngati Akhristu pa nyengo ino ya lenti. Dzulo dzana ilonso ndimafotokoza za history kuti kodi zidachitika bwanji. Lero sindifuna ndipite ku history so pafuna kuti pang'ono tiyendepo njira zingapo za mtanda kenako tithe kuthandizana kuzimvetsa kuti kodi njira za mtanda zimenezi. Ma stations amene aja 14 amene Papa Clement anayimapo kuti akhale 14 komanso timadziwa kuti St. John Paul II pakanthawi kena adakamba kucha ma 1990s about njira ya number 15 ya resurrection. Kodi zimenezizi kwenikweni zimatithandiza bwanji koma timakhazikika pa 14 stations of the cross maphunzitso amene sadasinthe ampingo ayi ndilifake pa dziko lonse lapansi timagwiritsabe ntchito zimenezi njira 14 ma stations 14 posinkhasinkha za zimene Ambuye Yesu Khristu zinawachitikira. Tiye ndipite for example pa njira yoyamba ndilutsanano mu mawu ndifuna kuti tisinkhe limodzi pa mawu amene timawapeza pa njira ya mtanda komanso tiwasuzumire mawu amene tikuwapezawa mu malemba oyera kapena mu Catholic theology kuti amakamba zotani amati chani. So njira ya mtanda mwachitsanzo number 1 amati Ambuye Yesu Khristu bwalo la Pilato. Poyamba umati Ambuye Yesu Khristu ku bwalo la Pilato zikutipatsa sense ya chani. Poyamba patsa sense kunena kuti Pilate kapena Pilato anali governor ndi kuti yalowa ku politics nkhani. Fairmana kuti Jesus was crucified as a blasphemer religiously komanso as a criminal politically. Ndi chifukwa chake apita naye kwa Pilato because Pilato anali governor. Kutanthauza kuti moyo wa Ambuye Yesu Khristu is intertwined ndi zapadziko lapansi. Komanso we can emphasize umene wakuna kuti monga council ya ku Chalcedon msonkhano ku Chalcedon na kuti Ambuye Yesu Khristu anali munthu weniweni komanso mulungu weniweni. So ngati munthu weniweni he was affected by the laws of the country, by the laws of the empire then. Ifeso ngati Akhristu moyo wathu umadutsana ndi moyo wa ndale. The laws of the nation zimatipanga affect. Ma taxes a dziko amatipanga affect. Ma leaders, political leaders amatipanga affect whether positively or negatively. Koma amakhudza moyo wathu. Kutanthauza kunena kuti tikamakhala ngati Akhristu tichonse mtima jano kwathu ndi kumwamba zonali kwathu ndi kumwamba koma kuti kafike kumwamba moyo wathu umapita pa dziko lapansi pano. So ngati politics kapena moyo wa mafumu, governance ya mafumu kapena governance ya mabungwe osiyanasiyana amene timalowa ndi kukhalamo umatikhudza. It means kuti tikamakhala ngati Akhristu tizethanso khalanso ndi good influence mmaseko zimosemo kandi mmodzi tizikhala ndi influence kandi mdziko tizikhala ndi influence koma influence yake yabwino positive influence osati negative influence. Sindokamba kuti Pilate anali positive influence or negative influence. Yeah, ndingonena kuti fact ya Ambuye Yesu Khristu anapita kwa Pilato ikupanga confirm kuti Ambuye Yesu Khristu analidi pa dziko lapansi pano. Anachita zinthu pa dziko lapansi pano. Ndipo mukakumbukira pena Ambuye Yesu adamuza Petro kuti upite ukawedze somba. Somba yamba amene ukawedze ukakandula kukamwa kwake ukapeza ndalama. Ukalipire mtsonkho wanga ndi mtsonkho wako. Kutanthauza kuti Ambuye Yesu Khristu poti anali affected by zochitika za pa dziko lapansi pano. Ndi chifukwa chakenso tikumva za Pilato uyuyu. Sipokhapo ayi tikaona moyo wa Mkhristu aliyense umene uli umakhudzidwa ndi moyo wa zochitika za pa dziko lapansi.
nthawi zina ngati ife ya Khristu sitikhala nyale kulikonse kumene tililiko, influence yathu imakhala minimum, imakhala yochepa. Komanso influence yathu sithandiza kuti mwina anthu apeze akhale moyo wabwino. So kuti Ambuye Yesu Khristu apita kwa Pilato, it means Ambuye Yesu Khristu politics ya around the time idawakhudza. Kenaka kunena kuti Ayuda agwera Ambuye Yesu napita nawo kwa Pilato kuti aweruze mulandu wawo. Ngakhale Ambuye Yesu sadapalamule konse, Pilato awapatsa Ayuda kuti akawapachike pa mtanda. Now, tibwerenso nkhani yomwe ya Pontius Pilate. Pilato ngati governor adaona kuti Ambuye Yesu Khristu anali osalakwa. Kumbukira anatango nkwapula kenako amutulutsa. Koma ngati chifukwa chani adamperekabe. Tikama panga dig into the history, timapanga kuti Pilato sanali in good terms with the Caesar. Chifukwa chonena kuti munthu amene adampanga recommend kuti akhale governor anali munthu amene mbiri imati, not confirmed, koma zimene dawerenga, kuti anali munthu amene anapha one of the sons of the Caesar. Komanso he attempted to kill the Caesar. So it was like, kuti Pilato was under radar. Amamuunika amamuyang'ana. So Ayuda anena kuti mukapanda kumpachika uyo sino bwenzi la Caesar. Pilate anachita mantha because he wanted to safeguard his position, not to safeguard justice. Let that sink in. Cheni zime zikhazike mwa ife. Pilato amapanga protect his position osati chilungamo. Tifike Pilato akumpereka Ambuye Yesu Khristu. Let's go back into our own lives. Ndanthu angati amene feta wapereka not out of truth. Amene tidawapereka chifukwa timachita mantha. Ndangati amene makampani zimene timagwira ntchito mo, even the government, timalephera kuchita zoona because we fear our political masters. Kapena we fear our CEOs, makampani za aboma. Kapena we fear our employers. How many times have we disseminated justice, assassinated justice, murdered justice, chifukwa chonena kuti tikuchita mantha? Ngati tinapha chilungamo inoyo chifukwa choti timachita mantha. So Pilato akumpereka Ambuye Yesu Khristu on the basis of fear, not on the basis of truth. Truth Pilato anaidziwa. Amaza kuti zenizeni zimene zidachitika za munthu uyu anthu angabodza angofuna kumpachika. Ndipo ndibwereze pachalena kunena kuti amafuna kumutulutsa, koma he was afraid of the crowds. Why? Chifukwa cha history imene anali nayo, kapenanso chifukwa cha pressure imene anthu ajadamupatsa. Nditsindike, how many of us ndi angati mwa ife amene tikuchita lero zinthu zolakwika because of political pressure? Ndangati anthu amene tikuchita zinthu zolakwika because of economic pressure? Ndangati anthu amene tikupanga sell out our values because of money? Munga ndi manena, ife ngati Khristu sena uchita mantha kufotokoza zinthu ngati zizi. Ena ndife ma sellouts to my sponsors are gay and lesbians, transgender, and whatever you call these things, just because of economics. We sell our values chifukwa choti tungofuna ndalama. Timatha kugulitsa khalidwe lathu labwino chifukwa cha ndalama. Nthawi zina ndimapanga wanda. Ena amene amakhala advocates azinthu ngati zizi, they also claim to be Christians, even Catholics. I'm using the word claim deliberately. Ndachira kulisankha ndithu lero loti claim. So, dziko lapansi today doesn't require mapilato. Dziko lapansi today requires anthu ngati Yesu Khristu, who says the truth as it is, who is not afraid kufotokoza kuti ichi chincholakwika, amene sachita mantha kufotokoza kuti ichi chiyenera kuchitika. Ambiri ife we are sellouts, tidagulidwa. Kapena mwina ife ndife mabanzi
nyamatiko zimabanzo tidyetsa mkamwa. We are sellouts. Tidagulidwa pa mtengo sozizira. That is why timaona kuti nthawi zina anthu ambiri amene ali innocent akuperekedwa. Anthu ambiri amene sadalakwe akupezeka mu ndende simply because ifeyo tidakana kunena zoona. Even when we go to our court systems, yes, I know the courts in Malawi are very good. Tinene zoona ndithu nthawi timavulira chipewa makotsi athu. But there are also elements in our judicial system who are rotten to the core. Jatimanira kuti how can mulandu stay for 20 years? How can mulandu for an innocent stay for so long? So, lero tilipo apiratu ambiri. Anthu amantha osafotokoza zona chifukwa tikuchita mantha ndi mabwana athu kundale, mabwana athu kuntchito, mabwana athu kuma NGOs, mabwana athu kuti. We become sellouts. Tidagulidwa. Mtengo zizira kwambiri. So Pilato is willing to sacrifice Jesus to safeguard his position. It's very sad. Pilato tili kwambiri today. Pilato awapatsa Ayuda kuti akampachike pa mtanda. And yet he knew kuti Ambuye Yesu Khristu sanalakwe. Titasinkhasinkha lero just that mawu amenewo. Ndipo ife timayankha kuti Ambuye Yesu, Ambuye athu. Ayuda adakuphani chifanala anthu oma mtima. Ifenso tili oma mtima chifukwa tidalola machimo amene adakufetsani koma lero tifuna kuwaleka. Tidalola machimo amene adakufetsani. Tima mvetsetsa tikamasinkhasinkha za mawu amenewo. Koma kwene nkhani yaikulu yagona pa Pilatoyo amene akumpereka Ambuye Yesu. As indicative of ife amene timapereka anzathu. Sellouts. Tidagulidwa mtengo zizira. We want to please our political masters, we want to please our sometimes even religious masters, because we want to please mind yours, because we want to please anthu amadate machito. Lero ndifuna kuti tisinga mozama kwambiri njira imene station number 1 kuperekedwa kwa Ambuye Yesu. The judgment that Pilato akupereka, not out of truth, but out of fear. Because out of selfishness, kudzikonda. He had the power kupangaliriza Jesus. But self-interest adapecheka Ambuye Yesu. Ndangata amene inuyo ndine tapereka out of selfishness. How many people do we hurt for no reason? Timpempha Ambuye Mulungu pamene tusinkhasinkha njira mtanda. Makamaka station number 1. Tione ndangati tidawapereka popanda chifukwa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.